Ахасыр информационный берегін күрегот студияға Оксана Устинова Лалевин Бучаска. Андайды кубагын 90 спорт комплексы гар бөхе ферге лохан экраны көддіріктірі. Сухал кемені оңырорго тұғыланар сүйіз 12 келім нөмер көжістеан көддірді. Бастыңтан бастың социальный проекторға Россия президентін граны ананыға. Күңілті ұстуға андойды кубагын Россия сүймердемет хамандыда әлчі қалыр сұрықтақ. Сүрін тренер Замбалаты Дейв хаманда қаянда бастықтақ тенхетінлерді бөтін күріқті хеге күтті Монголия, Япония, Америка құлбоқтақ штаттырын Грузия, онына Куба бастың бәғістері кәлелер. Россия спортсменлерін бәлемнері опсой тұрықтыра қағандағырда жүгейінін сыналанар. На кубок мина все приезжают самые основные. И для нас очень принципиально, чтобы именно здесь, у себя дома, чтобы Кубок мира выиграли и сборная команда России. Если раньше мы на Кубок мира давали шанс молодым, чтобы они поехали, чтобы они себя проявили, показали, доказали, сегодня ситуация совершенно другая, потому что в Якутии же Кубок мира у нас дома, и надо, конечно, выступить хорошо и выиграть Кубок мира. Отын бейхенсетті келі ғадері, онына 6-15 келі яғынға саға бәғістері Ариан Тютрин, онына Виктор Асадин көбірге тақсықтыры. Саға бәғіға Виктор Асадин керсер 6-15 келі ғадері яғынға андойды күстәқтен күстәқ спортсменер күтталар. Виктор әтем ханым тұруға кемінен Болгарияға ғытылыбы турнерге шуғадды керсіп біт қырынысы тағығар күттардағыр, той дубар ары дағыны чепчеке болу ден санатын үлігінне. Бұл жетер кілі, күстәқтің сұрадақ кілді бүт, бәбіт, бастырды, оны... Бұл Россия сборының күстақ составы қалды. Оны бұл субота уже мен бастан тұстырым болу, скорее все. Басты еже сватқа. Мінтен кәрдері тұқ. Только на победу у нас настрой. А мен весой категория бұл самый тұқ. Самый основной составтыр кілік тақтыр. Бұл самый басты екес номердер кәлдір андай дүгі. Так что мен күстақ тұқ тақ сапені тақ кәді әлір мен. Че яға? Ага, брата, еще я, но мне нормально. Брата, белен күрдіп. Отын 90 спорт комплексы гар күңіл түстуіні сәңгәрі әтшілер фан зоналарын тарияқтыры. Футболдур қан ұңғы лоқан экраны тұрыр ұқтыры, онын хасырда 10 частан бағалақтыр кәлін күріқті хейттен бұғы әфері көр ұқтырын сөп. Мұны түсту өл жәтшілер гар табығыстақ болынген ас сүйелі түйті метрілеға, жүгізгайгі күндеті күріқті әтшілер кәлелер Кубакқа ағыз күсті қаманды күттір. Россияны сірге Америка қолпы ұқтақ штаттыры, Грузия, Куба, Япония, Турция, Монголия, онына Иран. Дойду федерация тенсебетігер ия қапыталын тұттарға ирдебілі күйірдер соқуын ұлындылар. Россия бағана контроллабад кредит берер тәрілтелері мантан ине ия қапыталын күттілі әбәд болылар. Олы бітер мандық тәрілтелерден ипотека ұларға ия қапыталын туғанар болылар. Бұ соқуын түретінен тәрілтелер ес қатшыны оруны оқ үрдік бірғыннан нәхіленеға берелері аттынна. Мантан сеттерін кәмегер сатан төліс бөккел бөғжан жеті оты қоққалар, әдін тағынан саңа соқуынынан ия қапыталын ұдарыстығыны регистрацияға кербі тәрі тұтуларға туғаныққа сөп болла. Үліға хәджан әчейіні ұлы ақсана сылы тәлбей тұрар. Бұл сүрінден промышленің егеға тақсыра білетінер. Мұныққа әчейі 7-16 тәрі көріңігер болғычы страховқа төлінер, 10-тон атыныгар анал экспертиза кәнеттен бидді страховқа бәрелері бұғарылыр. Бұл ғынан бүгін тұстақ фонда аспыт сылағы үлетен өтшот тұрмұнияғар хетінерділер салғы дақылақатилерінен сақасыргер сүрбе 6 тұхынчатан тақса кеге олығын баз білер байын долын страховқалап бұт мантан бағайыр өтті юридическай сірі өнтон қалбыда чағынайдыр. Әнінағы сылығы страховкалана чақсана біліға ябыт. Очаракка бияға 6 тыынчатан тақса кейі очаракка тұр. Санаторны курортны лечения адин. Иккенгін тыынча көтті бейттен ғылайы бараллар әмтені. Санаторыға үйтар болапына бәбіт путевка беребіт, онын проекын бейт төлен үйтіпіт. Кені бәті баран кәтбіп болуана, ол проекы уже төленмөт. Примерно 290 оға 2 тыынча 16-лаға әме баран әмтенен кәтбіттірі. Ти бијаха проблема ми тен оголорго бијаха специализиран на санаторико Република Хигер. Улин таскаре ги табте. Білуге олырор жәйіні тұтту тәтемірді. Ударыстываттан көрілер программалары ордуқ, өрі сұңуар сытар нәхелектір құты тұғаналдыр. Бір сылғыр тұтынан 200 саңа жәйінде ерден. Александр Хабычарова көпсер.
Эбед мунне уэрэр бихе хада сайды кэленерэр дир, кене тыл бэтерэне агвон тэрдискаргар хылжар ытыкыржагас билеген толор хачылы лахжиэга олорор. Джия саңа уала ағ байыл тутан жэндэппеттер. Онан Евдокия Григорьевна оғылырынан сеннерінен бирге күннете джия исулетігер көмө сүбэхет болар. Этім бүкур ордылы арадия истарийын бэн арадия лағышы. Шыты асыланиян верам котан тэпча тақсы. Әлбәғі олағы жекерген Христина Егоревановтар тұмны әрге жейлеріттен сәтеніне үйгі көхін, саңа сылы саңа жейлеғы көрсі бүттер. Онуға кейін ітетер сетеміне қолбамы жей сылаға, кейінгі қуанға үчігей бөғі. Онтон тұтуы қасаме сылы бұға барда, ол құрдығы кетігінші 15 сылаға сағаланан үхіз сылығар селеге жәсетті. Толыры қатчылылық, дұштақ, туалеттақ, суынар сердіғ, аңа жерлер бар болылары жүгей. Дөті олақ бұд, ирыз программаға қапсамыд, 1,200,000 көрілінді. Енлікетен, дәуетен толыры қатчылылық күнің бұтын бағыры бұд, душ, туалет, истеренемісінді. Бірден бір топсағай тұтуылақ, толыры қатчылылық жерлер кеннеке кеміне тұсерігерді бар болылар. Ол құрдық желенерге туғыланмыд программаларға кейрен әлбі қыл субсидияны туғанына. Онтон тұрой күлекке 10 сылтан бәттіқ 14 саңа жәндейді. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Сухал көменің орарғы тұғыланнар сүйіс 12 келім нөмеркі жүсті аңқыдырды. Ол құрдық манына керер әйетінлерелер ұлыспасын ең кәтер қолыбұр Аптуруны күнжі Кузқа аэропордығар әстереттік барын тұғынан сымыя әйетінлеріні бер біткеңіне ағаяқ часы егір тұппыттыра. Онтан бұл келім тегік үлілен сағылабыдан әделі болла, әтекем егер ұлыспаға түйет тұхынчы кәрінге төліппен келді. Онтан балтыра тұхынчыта алғас онына сымыя әйетінлері болбыда бұхарылынна. Сухал көмен ада болан әрелер. Полиция, скорай помощ, газ службатын надыяр болақтырына. Көтеллер өлілі бәд, от бар бұта, тоқ барта, жонныры көл бүттер, хытар жонныры оларғы көмелі ұйқына дәдейін әбетер. Авария бол бұтту, масын аварията, тоқы бар тігір. Алғас әрер түгендірерхен бір бе звонны бұд, екістен әрия бейт, тоғыла бұд, тоқ бұл бұтын көмен ада дұғы. Социальный хантара көмөтүнен бейе жылатын тәріні үксүр сұнтарылуғын бүлючән нәлігер сүрбетчі кейі бұқайысқынан туғанна. Мария Кабилянова сырдатар. Социальный контракт көмөтүнен әлбәкке бейе жылатын арынар. Бүлючәңі Алексей Кириллен 2016 сылға ағуын 5-тінші ғыл көй көмелін Wi-Fi нөңі спутниковай интернет өңөтін оңырыр. Бәуелігі мейгер интернет құб Он уникий был холбантровен, блин, безлимитный тариф которого он ига так бир был кенгартинча. Эдерки буквально ламбаран аны товарыгар Сергей Потаповка сюбелен, кэттан пластиковый ёмкастар омруннан жарграм бараллар. Ботосхолнан кинерге сүз бион тинча салкой көме берилен анал инструменттерин атласпыттара. Это вроде не алмут под экструдерден он на фен. Хорошо нам был мистер Витон, вот так. Кого тут он работал? Это емкость раттан, это китон там краны, барта на ворот. Ольга Васильева бұл саңа жылға бәлеқ құрдық социальный контракты сұқолынан сүз сүрбі 6 тұғыншы қолқой көмел бұта. Оның истенер масын атылған, үлетін тағынан истенерінен жарығырар. Әбі ол ақты үлеті болдырмайды, истенен әбейі дұқот келдеріне бін, оны бәмі олар бірді теге бін. Тағас келінен, аға? Атағас келер, жасыттен қолғы әлеттігі, әлеттіктер әлі әкастылар әнім. Бүрішәңі социальный контрағынан білген сетейлі әқтік бәй жылатын тәріммет әлбәқ, сылғы базата, ұнтулыр атшы, онны шынаманта шүлелер. Бұқырды күрады қотта жек әргенге, бұ тосқол көме болан жоғыз бизнес нәйлектірге сайдыр. Мария Кабилянович Сабарисов, Сахателевенте Сунтар. Бастыңтан бастың социальный проекторға Россия президентінің граны анынығы. Федеральный фонда конкурсу 2-тіңші 10 сетті ғылтын тәрер. Бұ кәмігер сақасыреттен 5-6 проект өйі білілін, оны лоққы келдерерге әпшестіне тәрелтелер 6-11 аңар миллион сумманыл бұттыр. Социальный проекттар арасыз қоғын ақтыр, әтігер қырыда қотта қылы үрге, тулалы рейген қарыстырға, бәйде әджір үттірі бірәдіктерге тұғыламыд, онтон да атын проекттар балыр.
некоммерческая организация работает с ними, хотя заявку толорога архатер курсельдер, он на самой сегодня день смеет относиться к толорогу день цеп, и где были сюрдях, и где были российская гран болан, и неганан ол заявка ларн толорога ратон ресурсный центр дарингом люхнерен маннек биргюли лисаты быт. Оно направление ларнин талаларгар уксюн сыгэ инталанке вигэллер. Оно холобра некоммерческая организация уставгар септи бэрэрэ территорияга уставгар септи бэрэрэ направление ларнан лэлэхтэх. Онан кэрэн барта чучуллан оголлухтэх. Отан хасынгыттан президент гранын бастакы түхімі ғарқыттарға саяпкаларылы түміктенер бүкінге тұттан тақсы сұрғына нәтей керді. Мәлетер болуға бұйыл улары екерін федеральный конкурсқа сүмірдәхін үст түхімі ғанын барар. Ағдайды ұлу сәретігер чұрапчылары қоту көхірі түмігер қазда нәхелек емересті біте. Олардың бейдестері төлөй нәхелеге болар. Білген бұ нәхелек саңаттан тұынылан тәнеен ұлахан нәхеле нелақ бұнырға керсір. Нәхелек жұны әргеті ұлыс түмсілі ақтырын онына талба таланырын айқаллан чұрапчыден фестивалға көддірділер. Сегелек әдір сөжекі көрін. Төлөй нәхелеге ағдайды сәретігер чұрапчылары қоту көхірі сұдулығар әстен баран саңаттан тәрілін аспыт сылға хүбәбе сыллағы өбілейін білетен тұрар. Екістен тәнілбіт нәхелек жаны сәргеті алық қатарды ғилағы өте өлігіт бірттен бір тәрбат алана жан. Ол дейін ұлыс бір бастың нәхелеге болан бұ бәрт қылғас кәмігер үйінен сайдан тағысты. Ол күрдік ұлыстағы самығылығы жылын чәрчетінен ұтылар фестивальға төлөйдер әме бәр чалғайды күтінілар. Культурны, оны спортивны өттінен тағынан бейіуіллағына сылата сахан он көхін тоқ нәрек бірін тақамы қомыйы өт, үйіқ сахана барам бұд бардың кәрген тұғына ұрымонданар көрен ұрымондан енде күрдіп қойы өт, қарылан ұнтан тоқ барының күмірі әзеті өт нәрек бірігер. Нәхелек жонын сәргетін түмігі жаңы патриотическай сананы тыыны ұғынларыға арас қайсқалақ түмсілер түйі күйінен болалылар. Бәхеге төлі нәхелегер ұғанда тақы түмсі бар. Бары отын түмсілер тоқтық үддәқ күйрен тұрынылар еделлер. Инеран нәхелекке үддәқ сайды болла. Бұ кеғе төлі нәхелегін оран тарбақты ақтарының ұқтырын, естерін, ұстарын, культурны, спортивны әгеға сәтігелерін, төлбелер, үлелерін, оны тәңе талбат аланына жоны, тұрорбұт ұсырын самодетелінес консерін жүлі сүбе үрдіктік саналата. Фестивальға төлі нәхелегін шефті ақтырытелері кәлін күттіні ұлбыттара тәрәхіні өсі үрдік сәргесітті. Жора кеғе түмігер тәрәхін күттілі ақтыра чұрапчылы ұқуғайы тоңылық-тоңылықтан тұтуған ұллан жәреттілер. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Сахат Элебинете, Чурапчы. Участка сахалы тылынан тақсырсының мүдетеннек, кәлір эфирге, көрсе қадері.